Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondor uttore. Aziya Mondor uttore ziyán niki Morikká asé, fara yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre bicí hótara mukabela soler, en hoiyóre hóbor gán lekké. Ebar lekédde, Mondor uttore ziyán niki Morikká fara asé, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre duní torfe bicí hótara mukabela solar mazé asé. Duní torfor mukabela ibá asé lagatar e foijjonto, yá foijjonto solar mazé asé. Étolla bóli añára Rohingya báiyain, Rohingya maa bóinain ókkol, onora beggúne Arakan Rohingya Salvation Army lla dua gorí, en hoiyóre lekké de eriya. Te ebar aró hoódde nizottú, hoódde joldittú joldi de asé añára ki óiye de no de yíanot de asé, ítarar loi zugazug goríyore midiyaye lekédde. Hoódde añára hóbor tuliyóre ainnúm, en hoiyóre lekké. Bad baki tamam Rohingya báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, beca beci Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goró. Ítare hóraf, ítare hóraf, iín no hoiyó, e group hóraf, o group hóraf, iín no hoiyó. Ham gorók, gorók. Toi honó group ore onora honó báiyainde attack no goríba. Honó decóre, honó zimmadarore attack no goríba. Toi honó ebbáiyore ebbáiye attack no goríba. E group e o group ore attack no goríba. Añárar Arkanor hálot bicí hóraf soler, Rohingya zun baki asé unor uore. Te étolla dua goró, añárar báiyain bicí hótara mukabela gorér. Allaye ítarare kamiyab goríbolla, Mog bagire Arkanottú duñrai faribólla dua goró. Moloi sábor namor uore, alemor namor uore ziín niki, mani, zalimi goródde óto manúic asé. Dhekka mari mari, dhekka mari mari, gong gong hái hái lukai lukai aró, beçi ende seçi ende rait niyalai niyalai aró, beçi ende fuñde fuñde lor háradde neçi roiyé de ódun, endilla ódun, mani waz dua goródde ódun manúic asé. Gar nizottún imanó nai, nizottún hítar bútore híte, taré te beiman, forisoder imandar, ar hítattú honó gairotó nai, íte mani honó mani kiyólla hoódde, mani dabailla buli hoi aró córo gusto zai di fele de endilla ódun manúic eriya. Dabailla buli ocút ólla aró foran basa foredde óile targán foran basa, tattú córo gusto háibolla buli íte ar zone zai dir. Endilla ódun moloi ókkol ódode, hás gorí Rohingyar bútore montak kaçadde moloi ókkol beci ói giyé goi. Hotá buzí no? Bála gunor hotá no hoir, bála gunor hotá buzábuzi goríbolla hoitó saidde. Tóile, manúic inore ontu táñr tolottú keéngorí niyalaiba, yián beci goi. Táñr fuñde fuñde gúrodde ódun, beçi endor fuñde fuñde, táñr tolo ódun gúri gúri roiyé de ódun, endilla asé manúic. Te manúic inolla buli maiyafuain inore muúntu dónnan beci zorurot boinné báiyain. Te onora sinta gorí só, sai sidi baade, inolla kessú báfa óile goró. Ar uún no goijjó, ar uún no táikko báiyain, ú furan hotá ódun, ziín niki añárar bura buri ókkol ziín gorí aiccé, ín bodoli félo báiyain, ín bodol, ín no bodolile koum fúrai zaibo goi, añí zaibo goi, koum duniyattú añí zaibo goi. Koum azodde yián gura hotá, zeén ekkán dini Islam dabi gorí aró dini Islam waz dua gorára, dini Islam añí zar goi de yián bor hotá, bodda hotá yián. Dini Islam añí zai félodde yián. Dini Islamor ducmon boinné banai de zari koum ibá. Dini Islamor hotá hoi ar hoi, din Islam hoódde yiánor ducmon boinné banai. Yiánor ducmon mane ki? Ín beggún goródde, hoódde ín beggún ulda de, hoódde, hoódde ín beggún ulda goródde. Tóile étolla hoódde saidde báiyain, ziyán fúna forer, ziyán luwa forer, hotá yián loiba de. Uún no loiyó, e ziín niki faltu faltu tabbe ókkol, dalal ókkol, munafek ókkol, híine waz goródde hotá híin no loiyó ni. Te Arkanor zobinor maijjé, ze tarikor maijjé, mani giya saf no goró, tuáñra Rohingya koumor bútottun niyoliyaré zodi ze tarikor maijjé, les, keñça les, ziín niki beháñsura, iín uzu no goró de óito gele, Rohingya koum, kessú óibar nái, óibar nái. E Gujarat táibo de yá, Bangalaye en gorér, Moge en gorér, fólanaye, dosanaye en gorér, duniyaye en gorér, hóran no der, bán no der, en gorí Gujarat táibo de báiyain. Toi beggúnottún zar zar goitté, tattú to buzá foribó de hotá. Beggúnottú buzá foribó de hotá ín. Toi no buzí aré bana, ze ziyán buijjé, ziyán deikké híyan buli hoói aré duniyair maze boóri óttu hoódde híyan, endilla no de tolla. Toi uite aní gorí dibo, uite aní hábai dibo, uitettú molla fet furibo. Toi engori gorí roiyé de tolla, beggúne edi belo. Ham no gorér de manúic íbaré edi belo. Zibáye ham no gorér manúic íbaré edi belo, manúic íbaré, íbar uzu no asé, íbar loi ducmon boni zagói. Manúic íba ducmon. Manúic íba mone hoilé zibá ók goi, egene ók goi, begene ók goi, bái ók goi, fua ók goi, zibá ók goi, híte ducmon. Hotá buzí no faro. Híte óilde tuáñr hóti goróiya, híte óilde tuáñlla zulum hár. Tóile híyan buzá foredde. Tóile añára ducmon dustó siní né nái no siní, hoitó saidde báiyain. Eçé to hotá beci óilam de, dehá zar hotá homi giyé. Tóile ehón añára ducmonoré fali diyén, añárattú buzá foredde honnán buli óile, añára fet furar buli hoói ar ói nizor bái ducmon, bái hítare hoóde añára sóolir. Nizor egana ducmon, egana híte, híte ham no gorér en hoilé híte dustó no en hoitó saidde, ducmon en hoitó saidde. Taré zodi foicá diyar ói, giya diyar ói, thiañ diyar ói, taré zodi sáat diyar ói, taré sóolot dóito gele, tóile aññí fali de híyan no niki, ducmoni taré aññí basar de híyan no niki, añáre aññí ducmoni gorí de híyan no niki, tóile hínottún añára ze bodoli no fari añára. Añára bodoli zetté maze no fari, añára duk aró faiyum. Karon añárar bútore ducmoni, ducmon baáttu Mog aiccé de no, baáttu oinno koum aiccé de no. Añárar bútore gún añárálla ducmon boinné de. Kiyólla añára híinoré thiañ di, foicá di banaiyaré ducmon rakí de. Toi añárar keéngorí mosala hól óibo báiyain, sinta gorí soó. Toi etolla, híinoré buzá forer buli óile onorattún beci, beggúne buzí faro de ere bútottún. Añára to aij foijjonto kurbanilla buli mori zargói, nizeré nize taré manúic ítare kurbani gorér mokdume, kafer ókkole. Híte goru kurbani gorér ba goru te hañdi rañdi fet furanor waste báiyain de bidecóttun, decóttun, taré kurbani goríbolla foicá, taré kurbani gorér, te kurbani gorér. Tattú goru moccúm beggún Moge hári loi, hári loi baade, to ítara zikka gorá fore ikka gorér, gorí baade. Héntun ítarar goruttún goru uggúa loi ar manúicoré beçai di, foto toto mari, duniyaré dahár hoóde ítararé añára modot gorír, modot gorír, beci, mani saájjo gorír, beci mani ítararé, mani ítaralla beci fet fure buli, ói ar dahár. Tóile eçe hoóde ducmon ókkol hoóde añárar koum zin asé, ine hoóde ítararé sabut gorí, giya gorí tuler, añáráre lorar hoóde, añáráre hóraf banar. Hone, añárar báiyain de banar de, añárar egana dorob bana, añára banar de. Kiyólla tar foran basa foredde, te tar foran híyanolla buli te cóoro gusto dahá fele de. Íte foran híyan basaibólla te cóoro gusto zai di fele, íte zai di fele. Moloiye hoi fele, foran basaibólla tolla cóoro gusto zai sain hoi fele, moloiye. Íte cóoro gusto híyan foran basar de buli hoi ar ói cóoro gusto há cúru di. To tor din Islam basi táikke na. Din Islamor ducmon honnúa ala. Aññí de hoóir babá, aññí waz do beci gorír, kintu aññí gorír de to waz do gorír, din Islam yíanoré hótom gorír hone. Ze aññí waz do gorír de, aññí gorír de hótom kiyólla. Añár bútore hákikot nai de tolla, añár bútore beimani de tolla, añár bútore munafiki de tolla. Buijjó né? Te tolla hoitó saidde bái, yían inore zodi foron no goille, inore zodi thík no goille, Rohingya koum nejat faiba né? Aibó né? Bangalaye en gorér, folanaye, desanaye en gorér, en gorér, business gorér de tuáñra hoiyó faro, hoór zubane hoór, business gorér de yían. Business goré tará, aijja ekkán gorí sóorittú bon goijjé buli hoiyóre to dhoilla bodhoilla, oindóra de duniyaire monje, oindóra de dahá dóro. Tará Rohingyar uore fit gorér goi de, buijjó né? Tóile iín Rohingya koum hoiyó faro. To last to hoóde Rohingya koum, Rohingya koum báiye ar báiye maramari diyar ói. To baade, añára tame metilla, metilla hoijja de girosor gorosor gora ore en goiyar ói. Nizore nize hótom ói zar goi diba. To etolla báiyain, nizore nize age thík goró, manúic ín loi taaluk no goró. Báiyor loi no goró, bóinor loi no goró, eganar loi no goró, honíkor loi no goró, ín fuar loi de no goró. Kiyólla íte tuáñr ducmon de, tuáñr ducmon no óile tuáñr din Islamor ducmon de, din Islamore te hótom gorér de. Tuñí ze din Islamor waz gorór, waz gorér de, íte hé waz híine tuáñre hótom gorér de. Te íne to hoto buzá forer, engole manúic ín loi hámaká ducmon bana buzá no foribó. Manúic ín loi hámaká tuáñttú forók ówa no foribó. Te óde óde añára faili de. Añára thiañ foicá di, añára tarár saájjo modot gorí, hañdi radi, taráre be nize no háiyar di diyaré taráre falodde. Te kintu onorá añára no niki? Te etolla buzabuzi gorí aró ham goró báiyain. Buzái no farodde ítare ducmon buzó. No farodde íte, íte ducmon, íte zalem, íte mok. Buijjó né báiyain? Te etolla aij foijjonto nizere nize sinta gorí só.